llamo Lulu, soy del grupo Escado de Naitue y este es mi dibujo. Acá están los personajes del libro de la selva, que esta es Bagheera, Balú y Akela. Y después la dibujé en una casa porque la idea es quedarse en casa para que no se siga brotando el coronavirus. Dibujé todas estas cosas, lo filmé y puse hashtag yo me quedo en casa. Hola, yo soy Sona del grupo Naitue de la manada Canigual. Yo me uní al proyecto Cuidarte es Cuidarnos haciendo un dibujo. El dibujo se trata de Mowgli lavándose las manos en la selva, que es su lugar, su casa. Así que recuerden, lavarse las manos y quedarse en casa, siempre mejor. Alice, un consejo que les puedo dar para esta cuarentena es que desinfecten todas las cosas que estén en contacto con ustedes, ya sea mesa, picaporte o mesada, y que aireen los espacios, es muy importante. Yo me quedo en casa. Seguimos en este segundo bloque. Bueno, vamos a viajar un poquito. ¿Qué les parece si vamos a los parques del NOA, las yungas? Nos vamos a meter en la yunga y conocer un poco sobre las ranitas marsupiales que están en peligro. Vamos a conocer sus problemáticas, las van a describir también. Este material lo hicieron el equipo de comunicación del grupo de compañeros, gracias a Gaby López, un querido colega con el que nos estamos conociendo, intercambiando un montón, como un montón de otros comunicadores de todos los parques nacionales de Argentina, porque ustedes saben que en la Argentina hay un montón de parques nacionales y una de las funciones importantes es poder comunicar, es poder contar lo que se hace y lo que ocurre dentro de estas áreas protegidas que son tan diversas, tan diferentes, pero que tienen un objetivo en común, la conservación de los valores naturales y culturales de todos los argentinos. Y para eso trabajamos, y para eso seguimos trabajando cada uno desde su lugar. Por eso les vamos a compartir este hermoso video que nos mandaron los colegas del norte. Vamos a conocer las yungas y vamos a conocer estas especies de ranitas marsupiales que tienen una problemática, una descripción especial, y los invitamos a abarcar y a seguir creciendo en conocimiento aquí en Ecos del Parque TV, y gracias a los compañeros de allí del NOA por compartirnos este hermoso y valiosísimo material. Las ranas marsupiales del género Gastroteca tienen un modo reproductivo único entre los anfibios, en el cual los machos fertilizan los huevos fuera del agua para luego colocarlos en un saco de piel en la espalda de las hembras. Luego, en las especies de desarrollo incompleto, las hembras depositan los renacuajos, ya en un estado avanzado de desarrollo, en cuerpos de agua, donde estos continúan su vida libre hasta alcanzar la metamorfosis. En cambio, en las especies de desarrollo directo, los renacuajos completan el desarrollo dentro del saco dorsal de las hembras y salen como ranas juveniles completamente formadas. En Argentina existen 3 especies endémicas: la rana marsupial de Baritú, Gastroteca chrysosticta, que habita en la provincia de Salta; la rana marsupial de Calilegua, Gastroteca cristiani, que habita en la provincia de Jujuy; y la rana marsupial de la Banderita, Gastroteca gracilis, que habita en las provincias de Catamarca y Tucumán. Las 3 especies son exclusivas de la ecorregión de la selva de las yungas y son de hábitos de vida crípticos, ya que viven ocultas en grietas de rocas, tronco hueco de los árboles y en plantas epífitas. Nosotros estudiamos a las ranas marsupiales de 2 formas. Una es con búsqueda activa, en donde vamos a la selva para ver dónde las ranas habitan y dónde se reproducen, o de manera indirecta, con grabadores digitales automatizados con los cuales monitoreamos su actividad de canto durante todo el año. La Administración de Parques Nacionales ha jugado un rol fundamental desde el comienzo de este proyecto de conservación, no solo porque los parques Aconquija, Calilegua y Baritú protegen a las ranas marsupiales, sino por el trabajo colaborativo que hemos desarrollado con los intendentes y el personal de cada área protegida. Además, sin el apoyo logístico brindado por Parques Nacionales, sería imposible realizar nuestro trabajo de campo. Las especies de ranas marsupiales de Argentina se encuentran en peligro de extinción. La principal amenaza para estas ranas es la destrucción del hábitat, pero también existen otras amenazas como el hongo quitrídeo y los efectos de la crisis climática global. La mayor preocupación es por la rana marsupial de Calilegua, que no se la registra en la naturaleza desde el año 1996.
Hola, soy Martín Marino, futbolista y animador de Grisú, y este es un mensaje para Ecos del Parque TV. Yo me quedo en casa, por vos, por mí, por mi gente, porque te quiero volver a ver en las calles de Bariloche, porque hoy te convertís en héroe en tu casa, con un control remoto, tirado en el sillón, haciendo fiaca, mirando tele, jugando a las cartas, disfrutando a tu familia, que quizás en la rutina diaria hay muchas veces que no la ves tan seguido. Quédate en casa, es la mejor vacuna para este virus. Convertite en héroe. Yo me quedo en casa. Hola, soy Rocío del grupo Scout Anaitue y les vengo a recomendar que si llegan a tener alguno de los síntomas del COVID-19 llamen al Sistema de Salud Nacional, así los van a poder atender correctamente y no tienen la necesidad de ir a un hospital. Siempre lista, me quedo en casa. Hola, mi nombre es Steph y vengo a recordarles bien cómo lavarse las manos. Tiene que durar como mínimo 30 segundos el lavado de manos y recuerden lavarse bien entre los dedos y hacer así con sus uñitas. No tiene que ser así nomás y durar 5 segundos porque es muy importante el lavado de manos. Así que nada, eso. Yo me quedo en casa, siempre lista. Hola, soy Guadalupe, Grupo Scout Anaitue. Para prevenir el contagio del coronavirus, si regresas del supermercado no olvides dejar tu ropa en la entrada de tu casa, desinfectarla y desinfectar superficies y objetos de uso común. Recordá lavarte las manos y quedarte en casa. No te quedes solo. Baja el nivel de angustia. Lee, escribí, escucha música. Anda a la ventana más grande que tengas y mira al cielo. Es posible que allí encuentres la mejor respuesta. La naturaleza ayudará a sanar esta preocupación que abraza tu vida. Es solo un ínfimo, casi imperceptible instante en la edad del mundo. Tal vez te haga bien hablar de este tema con alguien. Te prometo un abrazo virtual sin codos, ni segundas intenciones. Es el momento inmejorable para juntarnos virtualmente, al menos hasta que haya la posibilidad de tocarnos. Admiremos la naturaleza y el mundo que habitamos. Todo pasará en la vida humana y no se inmutará la belleza de este planeta extraordinario. Pensá en un mar azul profundo. Vos estás en la balsa con tus seres queridos y allá a lo lejos se visualiza una playa. Tu playa. Faltan unos metros y todo será diferente, te lo prometo. Abrazo fuerte de mi alma.